Bon, amañ fellet ur blantenn evel-just pa ya d'un dour kuit ne oa netra. Hag a zo plant nebeutoc'h evit ur miz goude e deu d'ar blantenn-se, n'eus kroget ar blantenn-se diouzhtu. Ha se vez graet eus e brezhoneg gobrer. Gob Erer. Gob-Erer, ya. Me 'oar ket peseurt anv graet se e galleg. Setu unan eus klasket evidon renouer persikaer a gav. Hag gob-Erer, me 'meus soñj pe oan bugel ni a c'hoarie gant ar gob-Erer 'veze d'ober lost ur marc'h get. Setu gob-Erer. Ha se er blantez zo deuet, ha se e felle e pep lec'h hag ur miz goude oa glas deja gant plant bihan evel-se. Ha setu un nad-se benn e fin a oa aze e foñs al lenn, prest da ziwan pa vez un dour kuit. Chom a ra an nad bar. Chom a ra an nad mat e-barzh an dour. Ya. Met re plant all o tont bremañ, bon. Re marteze zo traoù deuet gant an avel, peogwir ker traoù a oa 'ba an douar ivez, ha me lak muioc'h amzer d'hon maez, oa ranket. Ha se vez bet ret se gant o, gant o unan bennaket a zo ispisializet war se. Hmm? Rondel, n'eo ket an traoù-se? Rondel Rondel, 'meus ket gwelet Rondel. Non, mais me soñjais oa an traoù-se rondel. Rondel n'eo ket ez gobrer. Non, Rondel eus bouket o melen. Ya, a gav din. A gav din. Rondel evit o men eus bouket o melen. Bon, bah, an ton un tammig pellañ, da wel ar maen-gleuz eo du-se. Allez.